Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Haqnan, ardeuv arca lar dae ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar ma. Miqyaer nae ngaq-euq โควิด nargawr nae bi taqler naeqlaf-eu garkawv nae kamq lar ma-awr. Ngar tiqsiq bala heukaq-eu ngar โควิด nyawqler-awr nae ngar heujeq noeqshaq maqawr laer. Aerkhawf ni ngar noeqshaq luf ngae tiqjawr ngar Miqyaer baenae guiqlanq shar ma. Ngaq baenae ceuq-ar maqbi ลงปอด hawr nae aqyawf lavsav taqnaeq laf-awr yawqjeq navluf laeqhmq dan jir naeqlaf laer ngar aqyawf shar ma. Laer nar ngar heuba โรงพยาบาลสนามแม่สวย baenae ya รักษาตัว ir ma. Laer nar ngar irkeuv ngae tiqjawr Miqyaer ngaq baenae jawrduq jawrzar maqaer, javghaq javlur hawr nae mawq-awr lavsav deuq dawqtawvluf laeqhmq dan jir naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Laer nar aqyawf ngaq baenae โควิด nargawr nae bi taqler naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma. Jaceuq-eu deuvma 103 deuv 3, aqyawf nawmaf-euq yawlaeq yawsha iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, nawmaf-euq nargawr dawqtawvluf lavsav taqnaeq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf narluf gawrluf gar saqluf nar, Miqyaer bae tanqsar-awr, aqyawf ngaq-anr lavsav taqnaeq-eu ngeur saq-aer nawmaf khawf lavsav taqnaeq-euq mae. Guiqlanq huiqma.